Ацы аз уӕрӕсейӕгтӕн уыдзӕн цалдӕр цыбыр кусӕн къуырийы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Уӕрӕсейы фӕллоймӕ цӕстдарды управленийы. Цыбыр къуыритӕ уыдзӕн январы, февралы, мартийы, апрелы, майы, июны ӕмӕ ноябры. Улӕфӕн бонты фӕстӕ ацы къуырийы уыдзӕн ӕрмӕст дыууӕ кусгӕ боны, цыппӕрӕм ӕмӕ майрӕмбон. Иннӕ цыбыр къуыри уыдзӕн февралы, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Кусдзыстӕм цыппар боны, дыууын фӕндзӕмӕй дыууын ӕстӕм февральмӕ. Мартъийы дыккаг кусӕн къуырийы дӕр уыдзӕн цыппар боны, дӕсӕм мартъийӕ ӕртындӕсӕммӕ. Ӕстӕм мартъи у хуыцаубон, уымӕ гӕсгӕ улӕфӕн бон аргъӕвдзысты къуырисӕрмӕ, фарӕстӕм мартъимӕ. Фӕлладуадзӕн бонтыл бафтдзӕн апрелы. Уӕрӕсейӕгтӕ бӕрӕг кӕндзысты фӕллой ӕмӕ уалдзӕджы бӕрӕгбон. Афтӕмӕй кусӕн бонтӕ уыдзысты дыууын ӕвдӕмӕй ӕртынӕм апрельмӕ. Майы фыццаг къуырийы уыдзӕн ӕртӕ кусгӕ боны, ӕхсӕзӕмӕй ӕстӕм маймӕ. Фӕллад та уадздзыстӕм фыццӕгӕм майы фӕндзӕммӕ. Фарӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм маймӕ Уӕлахизы бон дӕр кӕндзыстӕм улӕфгӕ. Уымӕ гӕсгӕ дыккаг кусгӕ къуыри дӕр уыдзӕн цыппар боны. Сӕрдмӕ куы рахизӕм, уӕд Уӕрӕсейы бон бӕрӕггӕнгӕйӕ дыууадӕсӕм июны улӕфдзыстӕм. Кусдзыстӕм ӕстӕмӕй иуӕндӕсӕм июньмӕ. Фӕззӕджы та адӕмы иудзинады бон кусӕн къуыри адих кӕндзӕн дыууӕ хайыл. Къуырийы астӕу нӕ фӕллад суадздзыстӕм.